Jotonon Khulumkha ni channel o tomong no ra ni channel no subscribe khlaya khungkang ka subscribe khlaidi ang katal job advertisement tai online information related videos na monorong ni bagai ang kai phaidi tini kaisa katal advertisement nailai na omong kang kai naide join Indian Army ni bukhak tei angkai o jagao sajak khanai di tamo o jagao naidi je law graduate chelatai brai boro apply khlaimanai angkai phaidi nailai no bono kaham kai saimana bagai o video no noro paithak joratei nai tongdi angkai phaidi oro sanja kanai di oro je kaije ge chelatai brai borok law o graduate khlai tongnai rok borok apply khlaimano o jagao sajak kanai di Indian Army for Judge Advocate General Branch angkai bini eligibility nailai na phaidi angkai oro rekha point o nationality angkai omunai naidi iko naidi Indian citizen angkai apply khlaimanai angkai te a subject of Nepal omorok apply khlaimanai angkai oro age limit chanjaka 21 ni semi 27 years ni bisingo angkai apply khlaimanai angkai phaidi nailai ni education qualification tamunang oro education qualification angkai konai di education qualification angkai minimum 55% mark mana nangnai omo LLB degree 3 years professional ro angkai tai oro sajak kanai di the candidate oro je candidate porok registration khlajak angna nangnai bar counseling of India ni o jaga boro register khlaijak angna nangnai angkai nyorok tamung no registration khlajak tai BA LLB khlajak tongkhai oro apply khlainai mano angka oro vacancy rijak kha chularong ni bagai 6ta post angkai bori rong ni bagai 3ta post rijak kha ro angkai naidi terms and condition no pori naidi angani description link ko rirnai je main important point no ang sawana angkai norong nai tongdi video no paithak joratei angkai oro iko naidi training omo training borjangnai omo chennai yongnai angkai omo bonoro pori naidi angkai phadi nailai next page o tamtong angkai o jaga o sajak naidi ko promotion criteria oro sajaka boni salary structure tamo salary busuk rejangnai angkai rank ko tongoi ko naidi rank ko kwbangma rank tongo angkai norong naidi boni kwbangma boni angko promotion manai after 2 years naidi tongo angkai boni pay rejangnai angkai ko naidi busukai rejangnai omo tongo joton no mention khaja norok nai naidi angani description no bori rinai omono angkai phaidi omo taisa nailai na next page tam tong angkai oro sajak naidi other allowance rok burjangnai omo nai naidi norok pori naidi angkai oro naidi saka children education allowance borjangnai jorai rong pori nani omo ni bagui bo angkai o jaga o bahai ke noro apply khlaina angkai naidi ko how to apply oro apply khlaina angkai ko naidi boni website rijak angani description link ko ang riruan borong ni website angkai website o thangka angkai ko mo hai kaisa manana officer entry tai omo application login hinai manana garo thangai registration click khlai angkai noro registration khlai di angkai tomono khlaijak tongkai to khlaina nanglak noro khlaijak angkai khlai di garo thangai ko apply online angkai je nangmani norok form fill up khlaioi continue angkai tai 7 continue khai submit khlai rakhai angnai angkai norok ang ani description link ko ang omo riruan angkai norok o important note omo 1 2 3 omo norok nai naidi tai tam documents nang oro sajak kanai di original documents mo nai naidi kisa ang iko naidi matriculation je higher secondary school omoni marksheet dong nangnai angkai norok je candidate qualification tongnai apply khlaina musongnai rok khlai di omo Indian Army ni bukhak tei central job ongnai angkai
iko amo naidi no tuo bo mo norok naidi tam nang kai phaidi selection procedure naine bini selection ko ma hayeng nai selection procedure ongka kai naidi shortlist tiklajang nai application ni bisingo no kai omo pai naidi je shortlist to tongnai borok no simi omong nai naidi iko SSB selection center omo je iko o address o tongmani omo rihinjangnai norok no call letter jangnai kai norok omo naidi omo khlaimani ulo norokni medical examination nai omo iko boni website rwkha o jaga o thangai norok naidi kai ang o website bo ri rwnai ani description link o kai omo pai kai merit list ongkhornai je final merit list nai kai norokni interview date tei center no bo norok slaimanai ikor sajak naidi kai omo norok naidi pori naidi ang ani description no ri rwnai o PDF no kai norok omo last date bufuru kai iko naidi oro sajaka online application will be open on 19 January 2022 omo sajaka naidi tei close nai kai 17 February 2022 kai norok qualification tongkha kai apply khlainai mano oro omo kaisa Indian Army ni bwkhak tei central job kai tomung no nini location hai kai nini relatives rok nini dol rok phano o course khlaijak LLB graduation rok paijak kai borok no o video share khlai di borok bo o video no naiye borok apply khlai manthung kai norok tomung no ani channel no subscribe khlaijak yakhung kai subscribe khlai di ang tebo omo haino ketal job notification tei online information related videos namu norok ni bagui kai tinin bagam sunong sito jotono no hambai.